Ndongoi ya Wiper Patriotic Front na ĩngĩ ndongoi ya Azimio la Umoja, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩ mũsumbĩ wa one term na nĩwĩnũkĩte ĩtina wa ũsakwani mũnene ũkĩte wa 2027. Nĩwasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩminĩte kwonany'a ngelekany'o nthĩ ya Malawi na Ghana. Ndeto ila waneenea kũũya wodinĩ ya Imaroro, kauntinĩ ya Kajiado, ndambũkanĩ ya kĩũteti. Ĩngĩ Kalonzo nĩwaleana na mũtalatala wa kũleana na kwonanw'a kwa maũsũngĩo ma ũsakuani ĩmwe kwa ĩmwe isesenĩ sya kũkũnĩthya kura. Charles Kĩtavie na maũvoo. Mũtongoi wa kĩama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka tamu ũmwe, na kana Akenya nĩmeũmwĩnũkya ĩtina wa ũsakuani wa mwaka tũendete. Mazungumzo ni baina ya one term na wao wanasema two term. Na walio wengi zaidi Kenya hii wanasema one term. Kwa hivyo, msiogope. Malawi wamemfanya president wao one term. Botswana walimfanya wao one term. Na hata Ghana wamefanya one term. Kwa hivyo, Afrika nzima inaongea juu ya watu wakishindwa na ufisadi na kukula mali ya wananchi. Na wale wanatumia, yaani unachaguliwa wewe ukae pale ujinufaishe wewe mwenyewe. Aineenea kũũya Imaroro, kauntinĩ ya Kajiado, ndambũkanĩ ya kĩũteti, Kalonzo ĩngĩ nĩwaleana na mũtalatala wa kũvetangwa kwa mwamũlo wa kwonany'a ũndũ kula siendee na kũtalwa kuma isesenĩ kĩvathũkany'o sya kũkũna kula kana live streaming. Alafu juzi anasema ati waende wabadilishe sheria ya kupiga kura, badala ya kutangaza kutoka Imaroro hapa directly, ati ile live streaming, Wakenya waone. Nataka mjue tutatangaza kutoka Imaroro, zikihesabiwa namna hiyo, tutakuwa na maagent wa vijana Gen Z watakuwa kila mahali na simu inapelekwa kabla ya saa 6 usiku, tutajua tumempeleka Ruto nyumbani. Na hiyo ndio anakataa. Wao wenyewe ndio wameleta hiyo hoja katika bunge. Na watu wa IEBC wanasema, "Hakuna hiyo." IEBC, mkae chonjo. Wakenya hawatakubali tena wizi wa kura. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩle kana o na kũtw'ĩka ethĩĩtwe ũtongoinĩ myaka 40, we ndaakonanw'a na ũng'ei kana ũlũsani. Nimekuwa uongozini miaka 40. Umesikia Kalonzo akiitwa mfisadi? Umesikia Kalonzo ameiba bibi ya mtu? Lazima unachunga uongozi. Kwa hivyo, na hii miaka 15 out of ile 40, miaka 15 ni Ruto kuibia mimi na Raila kura. I agree, Wiper itasimamisha ma MCA candidate wote. Ward zote hapa ni ngapi? Kajiado ni ngapi? Kumbe hamjui, 25. Kwa hivyo lazima sasa mjiandae, na yule ambaye ataibuka popular, ikiwa ni wa Wiper, tunampa Wiper. Ikiwa ni wa DCP, tutampa. Si namna hiyo? Lakini sio Wiper akaliwe mpaka ni kama wamenyeshewa, kuku wamenyeshewa. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.